Tagli Goku! Mamma mia trans! Eh cazzo voglio farlo! Tagli Goku! No! No! Hmm... Got 3-5-0! Hmm... No! Oh my god... Mamma mia! Sì! More! Mamma mia! Non è stato leggero, spammato! Mi vengono fatta! Nooo, che merda! Nooo! Porca trovi! Ma non so già, Junior! Dai, Junior! Dai! Dai, Junior! Ai, piaci! Ci dauci! Tu sei un cero! Non so già... Un cero! Non so già!